et jõurahvas ja täna jätkame siis oma kolime Grey 4-ga. Et teeme kaks videot ja me kasutame siis selle mingi kaubikud. See on see taks suur. Port Transit raisk. See on selline, jah, Port Transit. Õige, Transit, jah. Transi. Ja rada on üli hea, noh, selle auto ajaks. Et vaadake nüüd selline auto, võt meil on. See on ikka üle kõige, noh. Jah. 5, 4, 3, 2, 1, go. Go, No. Tähkab, ma ei tea, mis viga. Ma ei näe, kaubik on ees, kurret. Jah. On sõita. On, jah. Oi! Ma rekordin praegu mingi 57 FPS-i, ma ei tea. No jah, hüppe. Oi! Ausas, et sel mängul on jumala graafika. Et rekordida, ma ei tea, eelmine video ta oli suht lägi. Tõmmata see mängu. Võtse veits graafika, talle pole praegu nii hea arvuti ja ma ei tea, noh. Ja tulevikus ka ei saa nii head arvutid, noh. Tuvitum põdagi, noh. Et jah, võtsin mingi anti-analysingus maa, et ta tegi suht palju lägi sisse. Ma ei tea, mul lägi. Mul on anti-analysing 8 korda ja quality 4, ikka 50 FPS. Vaata, ma panen mööda kohe raunus, noh, peaaegu, noh. Ma olen viimane, jälle või? No sa ei oska sõita, sa pole üldse harjutanud seda mängu. Sa oled mingi üks... Ma ka jah. Ma pean sitru... Ma pean 4 veduga või 2 veduga, siis ma näitan teile. Aga kui pean mingit trololot, siis ma ei oska mängida. Oot õigen 2 veoga, noh. Noh, ma ei lähe nii närvi juba, noh. Jaa, Rauno, ovas. Mina olen siis roheline, kes see nii on? Mina. Eik, te vunts? Ja punane on multikas. Ei! Sõidame nüüd Mac üles, räisk. Ja nüüd siit on paremas. Kohe varsti. Ja nüüd paremana. Oi, ta on seda rada ikka sõitnud, ta oska. Mina või? Ega ma juba mõtlesin, et... Oi! Oi! Ossa! Putka siia täpselt, sõma mõne nii närvi. Näe, veist läbi auto puhtaks. Oi. Ossa, freeze. Press. Aijaa. Mis nüüd juhtus? Ford Rally Drive. Ei, ma ei aska sõita. See on mu aeg küll kes panna sellega. Varsti tuleb kiire koht. No, nüüd tulebki veel. Aga see ongi see kiire koht. Jah? Nüüd kuni raja lõpuni paned kaas põhjas. Ja roheline tuli, yes. Mul on üks rohelin, nüüd punane sa pead jääd. Mul on kõik punas, ma lihtsalt ei oska endaga. Teeme Citroen siis. Teeme Citroen. Sarast. Tavai, ma näitan, ma olen pool rada ette. Ei, teeme see Saxo aga. Saxo on kõik parem. Kaks vedu. Kahe veolistus. Ei no, üle saja ei lähe, sada ei lähe, siis 99. 96 või? 99. Mingi hüppeid teeb. Jaa, see kast lendab seal taga. Jaa. No, ära jämpsi, mees. Ta nuspärdad kõik ära. No, tuleb 98. 102. 102, jah. Mäes tõnes 102 meega viga. 104 sain sisse lausa. Oh, see on jumal ime. Või, 109. 110 sain. Ja nüüd peab paremale pigi, vasakule jääma. Ja vasakule. Aikku sa... Rauno... Ma ei saa, ma olen nii närvi. Aga mis tähega taha sa palud? Oh, paab seest vaadet. Mõtled sa, ma ei saa sõita. Seest on nii hea graafik. Jah. Vai, pare edasi, jah. Ja, no kes see võidab? Ikka te võints, noh, muud pole. Aga kes sai teise koha, kes sai teise koha, noh. Võitnäks sai teise koha. Saan, mina sain. Teeme nüüd kohe Sarvast, mul aitab. Aga tava ei jäda, kes.